ูปีเปียธาตระเจียซอก็ตาโทตระเจียซอนั่งเป็นในธรรมะยังเปียธาตระเจียซอนั่งคือตระเจียโปซอตระเจียนั่งเป็นมันขมายตระเจียมันก็หอมตระเจียมันเลืองมันใบตองคือโปซอหาธาตระเจียซอยังเบอร์ในยมันในธาตระเจียซอนั่งคือตระเจียโปซอยังในตรังในตรังเงินเย็นจังดาวอัฐานรูปยังเฮมในใจในอัฐานรูปนั่งสันเมนเทนได้จะยังในใจปีแต่เจี๊ยสอนะวิมีนเรื่องเมนเทนวิมีนสัตว์แต่เจี๊ยสอคือมอนเปรย์ชมอลละมันได้มันเมียนมอนเปรย์นั่งสไตล์ตะเจี๊ยซอได้หรือเมียนตะเจี๊ยกระห้องก็เมียนได้มันได้มอนเปรย์ตะเจี๊ยซอนั่งคือมันจีทมเด้เรียงเตียบโดยมอนใจยังโดยมอนซอมอนใจยังมันได้สำเร็จรงเงี้ยวหรือบ่าวเวนั่งโซซึ่งปูไฮลูช่างไงเจียงมอนสระยังช่างไงนั่งหรือก็ลุยปูมอนเปรย์ตะเจียซอนั่งกาณาบาวเวลลือมอนดะเตยรงเงี้ยวนักน้องเปรย์โดยคะแนนนั่งคือถ้าเอาแต่ลือรงเงี้ยวเวปเตียงตะเจียสดับให้เอาคอเตียงให้นั่งแอลรงเงี้ยวโตตัวเวงยางฉับหรอฮะให้นั่งจับดำสมัยรอสำเร็จนู้ตัวยางฉับหรอฮะดำใบตัวประกวดสำเร็จนะรงเงียวต่อคะแนนลังโตไปนั่งจังเด้อระโหดดอลเวียปัจจิงสลับลังกุญยางปุ่งอวดปีเรียงเรือบ่าวเวจังเต้อตีบังพอดเมียนไปคลานั่งก่อจุลคะแนนระโหดดอลสลับเรียงคลุนก็เมียนะยังให้บานเจี๋ยเนี่ยประมาณเปลี่ยนมรดกเปลี่ยนสัตว์เปลี่ยนแบบใส่ไอ้นั่งเกจังจับมอนเปรย์นั่งเกเกโรมอนมอนเปรย์ได้สลักตะเจี๊ยซอนั่งเฟอร์จิตเนี่ยนั่งเกดาในเกดาจังเต๋อให้เกเรียนเตะจุงเวงเต๋อตั้มไปอ่อยมอนนั่งกาณาเวรงเงียวเต๋อมอนเปรย์ดัดตีเตียนนั่งหาวมาจุลจมวยหาวมาปกูดสำเร็จจมวยหาวมาปกูดสำเร็จจมวยจังเต๋อก็เป็นในขนมกันดับได้หรือบ่เปลี่ยนชอบเตะนั่นจังมอนปรีติเชียซอนั่นคืเรียงมันเซาขปุ๊กปนตายจึงกันยามเวทมถมตามตรงตรีได้ถลอกดังนะ ปนสำเร็งคือสำเร็งก็ลวดมองจังบานกิโยมอนปรีนั่งโยมทเวจิตเนี่ยมอนนึงมาเทวจิตเนี่ยเอาเรงเลี้ยวเตะมอนเปรย์ใส่เตียนนั่งไงตอนใดขอเมียนมอนเปรย์ใส่เตียนได้เดือนเมียนตะเจี๊ยกหอมปนเรียงสตางค์จึงก็มันใส่ขนายเวงเดมันใส่โจจัดจุนโดยจะมอนตะเจี๊ยซอนั่งเตะไอมอนตะเจี๊ยซอนั่งคือเจี๊ยมอนได้ลื้อสำเร็จบ้านเอาแต่ลื้อเกี่ยวเงี้ยวคือท่าเราแต่เฮตัวรอมองจังไห้บานชีจับบรันยังเปรียบเทียบมองมนุษย์นะได้ลือไอเหมือนบ้านยังมนุษย์หยอบโยดอยสำเร็จลือไอฉับชื้อดอยควักกาปิจานะจังเต้เกี่ยหาท่ามนุษย์ตรวจเชื่อสออย่างนั้นเปรียบเต้เปรียบเมียนเปคลาสรกคลาสลูกปลาทั้งมอนตะเจี๊ยซอแมนจึงก้าวขึ้นในใจจอมแต่มาดองทำมนุษย์ตะเจี๊ยซอคือจังในใจปีมนุษย์ได้เกจจะฉับโลดเกยุ่งยงฉับชื่อขึ้นในใจไอ้ติ่งบ้านตะลอกเต่าตรงไอ้เพลมนะนั่งไอ้ยังทำมนุษย์ตะเจี๊ยซอ
ឆាប់ជឿដោយខ្វះការពិចារណានៅក្នុងព្រះធម៌ព្រះធម្មបទក៏ព្រះបរមគ្រូបាននិយាយពីចំណុចអន់របស់មនុស្សដែលភ្ញាក់ផ្អើលនឹងសំឡេងចឹងដែរព្រះអង្គត្រាស់នៅក្នុងធម្មបទថាយោចៈសត្តបរតាសីវៈណេវាតមិកោមិកោហ្នឹងគឺមរឹកយថាលហុចិត្តតោតេតាំងអហុសម្មជ្ជទេវតាំងនឹងព្រះអង្គប្រៀបធៀបដោយប្រែថាបុគ្គលណាភ្ញាក់ផ្អើលនឹងសំឡេងភ្ញាក់ផ្អើលនឹងសំឡេងមានន័យថាមានន័យច្រើនយ៉ាងឮឆាប់ជឿក៏មានឮឆាប់ផ្អើលក៏មានឮឆាប់លោតក៏មានអញ្ចឹងមានន័យថាឮមកវាញោចតាមសំឡេងដែលឮហ្នឹងចឹងបុគ្គលណាដែលភ្ញាក់ផ្អើលនឹងសំឡេងគឺប្រៀបដូចជាឆ្លុះក្នុងព្រៃឬក៏មរឹកក្នុងព្រៃមីកូនណាបុគ្គលនោះហៅថាមនុស្សមានចិត្តស្រាលលហុចិត្តតោចិត្តតោហ្នឹងចិត្តលហុហ្នឹងស្រាលតាំងអហុណេសសម្មជ្ជទេវតាំងប្រែថាទោះប្រព្រឹត្តធ្វើកិច្ចការអ្វីៗក៏មិនបានសម្រេចផលល្អដែរមនុស្សអញ្ចឹងណាមនុស្សដែលជាស្រាលហ្នឹងធ្វើមេគេមិនកើតទេធ្វើមេគេគ្រោះថ្នាក់ងាប់រស់នៅឯកជនអីអាហ្នឹងវាតែរឿងបោះខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅណាមិនមនុស្សឮអីឆាប់ជឿឮអីឆាប់ជឿឆាប់ភ្ញាក់ផ្អើលដោយសារសំឡេងគេនិយាយអញ្ចេះនិយាយអញ្ចោះនេះបើកាន់ជាមេក្រុមជាអ្នកដឹកនាំអីអូគ្រោះថ្នាក់គេងាប់មកហ្នឹងហើយព្រោះមនុស្សហ្នឹងមានគ្រោះច្រើនណាស់មនុស្សដែលភ្ញាក់ផ្អើលដោយសារសំឡេងហ្នឹងសំឡេងលក្ខណៈមិនខ្លះសំឡេងដែលជាអនិច្ចារម្មដូចឮគេនិយាយមិនល្អអីចេះចុះឆាប់ច្រឡោតតតោងខឹងហ្នឹងឈ្មោះថាភ្ញាក់ផ្អើលដោយសំឡេងចំពោះខ្លួនឯងហើយបើឮគេសរសើរអញ្ចឹងណាបើលើគេសរសើរគេបញ្ចោអីហ្នឹងចូលបាត់មាត់ចិត្តដែរធ្វើរឿងឈួតឈួតអីក៏ធ្វើដែរចូលដោយសារគេសរសើរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងសរសើរនឹងនិន្ទាហ្នឹងគឺលងនៅក្នុងសរសើរនឹងនិន្ទានិយាយរឿងមកអីម្យ៉ាងទៀតក្រៅពីការសរសើរនិងការនិន្ទាហើយនៅចាញ់កលមុសាវាទរបស់អ្នកដតីទៀតគេកុហកឆាប់ជឿទៀតក្រៅពីកុហកហើយគេញុះញង់ក៏ឆាប់ជឿទៀតមិត្តភក្តិបែកមិត្តភក្តិប្តីប្រពន្ធបែកប្តីប្រពន្ធព្រោះអីព្រោះជឿការញុះញង់ចាក់ការចាក់ចុចដោយមិនមានការពិចារណានឹងឯងហើយមនុស្សបែបហ្នឹងងាយនឹងត្រូវបានគេប្រើប្រាស់ដូចមន់ព្រៃតិចសរដែលគេចាប់យកមកធ្វើធ្នាក់ចឹងវាច្រឡំតែខ្លួនវាប៉ាកែបើវាខំងាវហៅគេហ្នឹងបន្តិចបិទវាត្រូវនៃព្រៀនចាប់យកមកប្រើទេមនុស្សតិចសរមួយចំនួនត្រូវបានគេប្រើប្រាស់ត្រូវបានសង្គមប្រើប្រាស់ទីរំផុតរបួសខ្លួនឯងឧទាហរណ៍ថាគេគេស្អប់អីណាណីនោះតែគេអត់ចេញមុខទៅឆ្លោះអីផ្ទាល់ទេតែរឿងហ្នឹងវា involve ជាមួយគ្នាដែរខ្ញុំគិតថាដើម្បីតទល់ជាមួយអ្នកហ្នឹងខ្ញុំមើលមិនឃើញថាមានណាប៉ាកែដូចបងឯងមានតែបងឯងទេដែលអាចតទល់ជាមួយម្នាក់ហ្នឹងបានបងឯងធ្វើទៅខ្ញុំគ្រប់ត្រដឹងវាទៅឬក៏ថា
នឹងយាយហើយវាឯណានៃទៅខ្ញុំគ្រប់ត្រគេណាមនុស្សចឹងនឹងត្រូវបានគេប្រើប្រាស់ដោយមន់ព្រៃនឹងចឹងមន់ព្រៃតិចសរនឹងប៉ុន្តែតាមមន់ព្រៃតិចសរវាដែលដឹងខ្លួនវាទេវាដែលដឹងខ្លួនថាវាត្រូវបានគេប្រើបោកប្រាស់ប្រើទេអត់វាគិតតែខ្លួនវាខ្លាំងរហូតបើវាខំលងាបើវាដឹងវាឈប់លងាហើយមិនចឹងឧទាហរណ៍ថាឥឡូវនាយព្រានយកចាប់វាយកមកធ្វើជាមន់ធ្នាក់មកលងាវដើម្បីតាក់មន់ដតីហើយដល់ចំណេញណាគេមិនចំណេញមន់នឹងទេចំណេញនាយព្រានឯនោះណាមនុស្សដែលគេប្រើប្រាស់ដូចគ្នាដែលគេស្អប់នរណាម្នាក់ឲ្យគេលើកជើងយើងឲ្យយើងចេញទៅច្បាំងទៅឲ្យយើងឆ្លោះទៅឲ្យយើងបតាយបតបគ្នាទៅឲ្យយើងរស់រឿងរស់ហេតុគ្នាទៅណាអ្នកប្រើយើងគេលបសោចលបួសក្នុងសងខាងតែគេរួចខ្លួនទៅទេប៉ុន្តែធៀបជាមនុស្សទៅជាសមិនយល់ទេកន្លែងហ្នឹងមិនយល់ទេគាត់យល់តែគាត់ខ្លាំងចេញទៅច្បាំងហ៊ាននិយាយហ៊ានអីបានក្រុម support គាត់នឹងគ្រប់គ្រងទាំងបងឯងមានតែបងឯងទេដែលអាចខ្លាំងអាចវៃម្នាក់នឹងដួលឃើញទេអ្នកដែលញុះញង់យើងនោះដូចនាយព្រាននឹងចឹងរៀនឲ្យឆ្លាតបន្តិចទៅណែតែគេចង់ប្រើយើងគេសរសើរយើងឲ្យដូចគេចាប់មាន់នឹងមកចឹងគេឲ្យស៊ីវាឆ្អែតឲ្យវាមានកម្លាំងចឹងហើយត្រូវតែបូជាខ្លះចឹងហ្នឹងហើយចឹងបានថាពាក្យដែលបុរាណយើងលើកមកនេះគឺមានជាន័យជាអដ្ឋានរូបហើយនិងអដ្ឋបដិរូបអដ្ឋានរូបហ្នឹងគឺតិចសមែនតែនអញ្ចឹងបើតិចសមែនតែនគេមិនសំដៅលើមនុស្សមែនតែនទេគឺសំដៅដល់មន់ព្រៃតិចសឈ្មោលហ្នឹងដែលវាឮសំឡេងគេរងាវមិនបានតែឮគេរងាវហើយកំពុងរស់ស៊ីណាឆ្ងាយក៏រត់ទៅដែរដើម្បីទៅលងាវតវិញឲ្យដឹងថាសំឡេងអញហ្នឹងវាខ្លាំងជាងឯងលងាវទៅវាមិនត្រូវគ្នាឆ្លោះគ្នាជុលរហូតដល់ស្លាប់រៀងខ្លួនក៏មានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនៃមួយយ៉ាងហ្នឹងគឺថាចង់ណែនាំយើងកុំឲ្យជាមនុស្សមន់តិចសកុំឲ្យលឺអីមិនបានឲ្យចេះគិតឲ្យចេះពិចារណាអញ្ចឹងណាដែលមកកណៈទៀតដែលថាគេចាប់យកមកធ្វើធ្នាក់នោះអញ្ចឹងមន់ហ្នឹងទោះបីគេមិនចាប់យកមកធ្វើធ្នាក់ក៏វាគ្រោះធ្នាក់ស្រាប់ហើយគ្រោះធ្នាក់បែបជាមន់គ្នាវាទៅជុលគ្នាវានោះហ្នឹងប៉ុន្តែព្រោះវាមានអំណួតល្អពេកហ្នឹងឯងបានគេចាប់យកមកធ្វើធ្នាក់ជាមន់ធ្នាក់នោះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដល់មកកលៈទៀតហ្នឹងគឺប្រៀបមកមនុស្សដែលចាញ់កលគេដែលចាញ់ប្រឆោតគេសរសើរតែខ្លាំងគេសរសើរថាប្រកែឲ្យយើងទៅឆ្លោះជាមួយនរនេះឲ្យយើងទៅឆ្លោះជាមួយនរនោះណាអាហ្នឹងវានៅតែមន់ដដែលហ្នឹងវាមានតែឆ្លាតអីជាងមន់ព្រះអង្គប្រៀបចឹងថាឮអីមិនបានចេញទៅតតល់ភ្លាមអាហ្នឹងមន់តិចសណាហើយបើចាញ់កលអ្នកសរសើរប្រើឲ្យទៅឆ្លោះជាមួយនរនេះឆ្លោះជាមួយនរនោះអាហ្នឹងមន់ធ្នាក់អញ្ចឹងគាត់ដាក់ពាក្យហ្នឹងមកតែខ្ញុំឃើញមន់ធ្នាក់ច្រើនមនុស្សមន់ធ្នាក់ឧទាហរណ៍ជេណាម្នាក់អញ្ចឹងតាំងមើល comment តាំងមើលអីគេថាអូជេបានល្អហ្នឹងអាអ្នកចូលមកជេបានល្អដូចនៃព្រៀនហ្នឹងអញ្ចឹងមិនមែនបេះដូងល្អមែនទេកំពុងប្រើយើងតើអញ្ចឹងបានពាក្យមួយគេនិយាយលេងថាគេកំពុងបញ្ចូលអ្នកតើអ្នកឈួតដល់ណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទាំងពីរហ្នឹងអត់ល្អដូចគ្នាមួយជាមនុស្សមន់ធ្នាក់មួយជាមនុស្សនាយព្រានណាមួយជាមន់ធ្នាក់ព្រោះល្ងងមួយឆ្លាតល្បិចខូចប្រើមន់ជាធ្នាក់តែបានប្រយោជន៍ខ្លួនឯងខ្ញុំមើលឃើញក្នុងសង្គមមនុស្សយើងអញ្ចឹងបាននឹកឃើញតែចាស់បុរាណចេះលើកយកពាក្យមកប្រៀបធៀបឲ្យមនុស្សយើងយល់
nâng ngày hay đôi bịa để bỏ ông sẩn đai những trà vô chạy sạt đẹp và rất ta xây và nê về tại mỹ cô dạ tha là hộ chặt tao tại tăng hộ nè sạ sang mai chợ tây và tăng bộ cô nạp nhẹ bảo nâng sẩm lén đố chluk nông prey chăng bộ cô nô hai thà chi mà nô miền chặt sào tu và bật cạch cà với co mình ban sẩm rạch hoa lọ đài nên chân bị mà nô thì chịu so nấy chậm lư dữ quá nên là chúng cùng dân vô bị bề bàn phần ná nên cứ tỏ dân sắc xa tỏ là dân bị chà na ai bàn đăng tha chà chà dân gọt chlát à chê vô đường chân chân mà bị thiệp ở dân vô lắm nâng này chẳng bản năng ai này bản năng mình dần vô từ kịch từ cha na tiên hay vô một đạn nông chỉ vật chân men vật thọ bầm non để chả bò ran để dây nứng nông vật thọ bầm non thà cầm ỏi dương phở đôi mòn để chia so tại cả na dương chia mà nốt đôi mòn để chia so vì nghe ruột thân nè nghe nâng trâu được bua nghe nâng trâu kê prao pra nghe nâng trâu kê thử bạp chẳng ai chẳng chật nâng ở việc thôn chật nâng ở việc đụi mình tàu nó tròn mùa mùa một thủ tê cầm ở đụi mình cài bớt mình cài tròn nâng tích tu đụi mình tàu là bồng toàn tầng ngôn tầm rây tầng ngôn là trạ tờ tới ớt tu đây tại mẹ hình tên ở việc thôn chương mình tàu tiết bàn lọ lúc thông minh bản ná ôi ta nâu tú hả nâng nâu ta mình là ồ chân nâng chân bản năng cho hay dạng nà tiết chân chạy chạy cái tiết bà ai đào từ sạp chậm nâng vào bật thố về bẹp quan nâng cao sọp sai chậm này đằng nâng côn sầm bát giang ná về bẹp quan thật ta dân sọp sai trầm trừ được ọt sạp ruột nơi chậm này đằng nâng trầm trừ được ọt dù bây chỉ vào bật thố nâng cả đói và dân sọp sai sạp ruột bẩn đỏ mình trớ có về miền côn bị bát đấy vận tay bây dân vào bạc sọp sai rư có sạp ruột mình đâu nơi vị chia để trầm trớ có việc bàn rì châm ra anh tử vụ bịa thảo vạp và thô mối nâng viên miền này từ lùm từ lê nè vần tay bắt đầu lơ cả ta ọp rùm chìa xâm khăn chật bạc sập mùi nâng hai chìa ta sạc hà sập mùi đó lô phẹ chìa ta sạc chênh mỡ ngay rụng một phây một bầy đây chỉ lô cái dạ thó cứ chỉ tục cái sạch chạy chỉ tục cua không nọt đăng lô phẹ chê ta sạc môi nâng chứ chỉ tục hạ xa mộ tự dạ toàn là hà rồi có lô phẹ nâng anh nè dễ chật lên lưu mẹn tên nâng chấm tâu mà xâm nô tiệt Miss January chấm riệp xô lục rưu, bởi bốt bà rộng bà rưu trung trả thả ca đài bà ca nông trả côl xa mà tự thay cư chìa mong côl nâng à, dịp hộp nâng à ta cua thua hẹt dàng ná tập ách bàn ca nông trả côl xa mà tự thay hẹt này xa mà tự thay nâng cư ca sạp cục trâu hay sạch đạp trâu bì cha rà ná trâu nâng ai bạn nói về phần đầu chính vì ca sẹp cục trừ á bây giờ mình sẩn xăm ca sẹp cục trừ thế với sẹp cục khổ hay bậc khổ tăng bây giờ lâu tới ban pu gì nè được cả nông mà tịch thệ tịch cô đó à nên chẳng chẳng ca sẹp cục nó sầm khăn nè và nên clay phần nắng nè
ai mùi tiết thà vi ai mùi tiết ta mùi về đẹp chất mà nâng mùi thành đẹp chất đại tề tùm ọ cùn về đẹp nâng dân pra nây chả ơn ưu tiệt hò thà dân pra rung vọc rung vọc chất thì hò thà chất rốt đò vô thạ vần nạ chẳng tức kì hò thà vô thạ vần nạ về đẹp rốt thà đò chụp quán tức kì hò chịa vần nạ về đẹp đó là tiền làm phần nạ tới cái hai tha tiền làm phần nạ về rẻ để chân tử còn nó về đại dương rọc về rẻ chặt mùi mũi mùi về rẻ nó có sma mùi khẩn nạ đài này này dương ai prà smi khnề ba nó mùi về rẻ chặt mùi về rẻ chặt nó ai sma mùi khẩn nạ đài tại bờ prà về rẻ trong này xe chia bộ thạ phần nạ về rẻ thì chia phần nạ về rẻ là tiền làm phần nạ về rẻ nó nguyên này xây mùi tiền ai sầm nua trong cõi ព្រះបរិណិព្វានមានតែព្រះពុទ្ធឬក៏ភាសាវេទតិបរិណិព្វានយើងអាចនិយាយសម្រាប់ព្រះរហន្តបានគ្រប់អង្គព្រះអនន្តព្រះកស្សបៈនិព្វានបរិណិព្វានមានន័យថានិព្វានដោយអត់មានសេសសល់មិនមែនសម្រាប់តែព្រះពុទ្ធទេនិព្វានដោយអត់មានសេសសល់មានន័យថាអស់ទុក្ខរលីងអស់ខន្ធរលីង มันมีการซอยสกซอยตกไอ้ในขนมโลกติดเตะฉันหาทางปะเรนเปียนนะข้อปีนเปียนเปียนยังในใจปีออบจิตติฟที่อารมณ์ระบบแม่กระจัดหรือก็พอละจัดมนุษย์อาจดอนเปียนเตียงเดินเอาชีวิตเตะมันอาจอ้อชีวิตเติบดอนเปียนเตะก็ปฏิปะเรนเปียนคือยังปรางสำหรับเป็นโลกภาสเว ลงกิริบทจำรานโปลุกรูอัตมาสมสู่ลุกรูมือสมโนตาเปียธาปรัตบัตโทสัมกูดาลโทนุเมียนในดึกบันไดอกุลลุกรูตกจิมุนโทสัมกูดาลโทนั้นยัยดาวสังขารคือกูดาวสัลสมาธิปัญญานังไอ้นะมันเมียนไอ้กล่าวปีนังเตยยัยดาว ใครเมาตรมโทวินัยยัยเวงติคือสัลสมาธิปัญญานังไอเด่นได้สัลสมาธิปัญญานุคือจิเมเกตได้ปุปุตบรมครูปองตรงสมดายตกอย่างนั้นมันเป็นปฏิบัติตามติดแทบบ่อยยืงตามจุดเดือบ่อยยืงตามกาประกันต่อคะแนนอันใดคือปฏิบัติประพฤติกูดาวสัลสมาธิปัญญาได้เชี่ยเมเกจิงจะตกเปิดประกาศ Hai bản to từ tiện ní sọc kia in xôm chùm riêp xù lục cừu ta thiệt đại kê bù chìa sọp rúi tam tùm lóp côn cháu tay nhớ tục thuở bồn ta ca thuở bạp ní chăm bạch trâu tài thuở đại rửa tế anh nâng vi chìa tùm lóp tam và bây nây chìa xa nì mua dây dạy lơ dân tới dân thuở của thuở tư mình thuở tam tình nào ở chân tới vì tiệt thật thiệt à thệ thiệt đại bàn vô tự đốt hơi nâng vì ẩn miên ấy khóc bị đông thơ mò ẩn miên ấy khóc bị mê chờ ngọp đê ẩn miên ấy khóc bị đông đây mà đông đê vâng ẩn đi đời xa dương kích thả ô nê chỉ thiệt ở bục anh nê chỉ thiệt mà đai anh ả nâng dương nè kích đê tại thiệt nó không biết đăng ấy vậy nhưng vì dương kích dương mách ở việc xóm cua mà nè sẽ ca bỏ dương ở xóm cua ca kích bỏ dương dương chân vô tự tục dạng mách ảnh ứng rương bỏ dương nó lơ của sao là chất bỏ dương bởi dương phẩm mát dư tục bỏ chào lê chân tứ ảnh ứng với cao tạ của sao đầy cao phẩm mát thế bởi thay dương kịch khơi thắng thòm mà nà thiết tại ca nà thay hóa hói gò đô chỉ đầy đô chỉ ẩm quật ồ tụi bay phơi dạng ná có quạt mặt đăng đây dương đột ổi chạy tích tớ của ban đấy hay đò bê dương phơi bôn rùm lực của dương rùm lực khơi cun quật ảnh ứng có ổng ấy đột chạy tình hay những dân cọp tục nông đầy đầm đại lực làm với những miền ấy khó khăn nhé nâng này chẳng bàn thà vì nó lời dân tới tại dân cực dàng mạch việc miền chế bạc nà
ថាត្រូវតែទេត្រូវតែយ៉ាងនេះត្រូវតែយ៉ាងនោះអានឹងវានៅលើយើងឬថានៅក្នុងស្រុកនិគមរបស់យើងហ្នឹងគេប្រកាន់យ៉ាងម៉េចចឹងណាមិនធ្វើទៅគេតេះដៀលតែកូនចេះគិតម៉ែឪអីចេះអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាយើងនៅរួមសម្ពាធអាហ្នឹងមិនដឹងទេប៉ុន្តែសួរចំពោះខ្ញុំបើខ្ញុំបូជាក៏ខ្ញុំត្រូវមានទុកបន្តិចបន្តួចនៅក្នុងកោតក្នុងអីទុកជាទីរលឹកដែរហ្នឹងបើសម្រាប់ខ្ញុំណាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងមិនមែនមានន័យថាខ្ញុំយល់ថាព្រលឹងឪពុកខ្ញុំនៅក្នុងធាតនឹងឬក៏ដាក់ក្នុងកោតនឹងទៅបានស្អីទៅដល់គាត់ក៏ខ្ញុំមិនយល់ចឹងដែរតែខ្ញុំចាត់ទុកជាវត្ថុអនុសាវរីយ៍ជាសាច់ជាឈាមនោះអស់ហលីងហើយនៅតែឆ្អឹងប៉ុណ្្នឹងទុកក្រនឹកគាត់ប៉ុណ្្នឹងអាហ្នឹងបើខ្ញុំខ្លួនឯងហ្នឹងហើយមិនមែនចាំបាច់យកទៅដាក់វត្តអីក៏បានដែរដាក់តាណាក៏បានដែរនិយាយរួមទៅវាមិនមែនត្រូវតែទេប្រាច់យើងទេអាហ្នឹងដូចសូនកំសៀងសូមគោរពជំរាបសួរលោកគ្រូម្ដងទៀតបាទសាធុខ្ញុំបានស្ដាប់លោកគ្រូជាងកន្លះឆ្នាំហើយក៏បានទទួលមេរៀនល្អល្អដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាជីវិតប្រចាំថ្ងៃដែរសំណួរបើខ្ញុំចង់ចាប់ផ្ដើមរៀនព្រះធម៌តែម្ដងគួរចាប់ពីមេរៀនឬសៀវភៅណាទៅមុនលោកគ្រូអរគុណសម្រាប់ចម្លើយលោកគ្រូដូចសូនគំសៀងខ្ញុំនឹងទៅមើល Messenger ឬក៏ Facebook ចាំមើលផងចាំខ្ញុំផ្ញើលីងមេរៀនដំបងឲ្យណាហ្នឹងហើយខ្ញុំប្រាប់បន្ថែមទៀតទៅមេរៀនដំបងដែលមានវីដេអូរបស់ខ្ញុំគឺតាំងពីខ្ញុំនៅជាភិក្ខុនៅក្នុងYouTube របស់ខ្ញុំឈ្មោះ San Sujie Official ហើយមើលមេរៀនចិត្តចេតសិកវីដេអូឃ្លីបខ្លីៗដំបូងនោះក៏បានមានប្រមាណជា40ឃ្លីបឯម្ដងទេអាហ្នឹងខ្ញុំបរៀនម្នាក់ឯងអញ្ចឹងភាគច្រើនគាត់ចូលចិត្តរៀនឃ្លីបហ្នឹងមុននឹងខ្ញុំចាប់ដើមបរៀនជាក្រុមហើយមួយទៀតខ្ញុំបរៀនសារឡើងវិញតាមពីចេតសិកតាមពីចេតសិកមកហ្នឹងក៏មេរៀនចេតសិកនឹងចាត់វិញតាមវីដេអូកាត់រួចអញ្ចឹងទៅកន្លែងហ្នឹងហើយវាល្អត្រង់ថាមេរៀនហ្នឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមរៀនវីដេអូទី1ខ្ញុំពន្យល់ពីរបៀបអានភាសាបាលីខ្លះពីព្រោះនៅពេលរៀនមានពេលខ្លះយើងអត់ចេះអានភាសាបាលីក៏វាស្ទះក្នុងការរៀនដែរអញ្ចឹងបានដំបូងឡើយខ្ញុំទាមទារឲ្យមើលវីដេអូទី1ហ្នឹងសារចុះសារឡើងឲ្យចេះអានភាសាបាលីហើយបានយើងរៀនតទៅនឹងសម្រាប់មេរៀនហ្នឹងក៏មានជាអក្សរមានអីនៅហ្នឹងហើយបើចង់បានជា PDF អាចចូលទៅ website របស់ខ្ញុំ www.sansuchea.org មើលកន្លែងមេរៀនអភិធម្មហ្នឹងដែរមានមួយខាងជាវីដេអូមួយខាងទៀតយើងទាញយកជា PDF បានហ្នឹងហើយបើនៅភ្នំពេញក៏មានបងប្អូនយើងចែកចាយពធមានបោះពុំនៅក្នុងរោងពុំម៉ៅផុនហ្នឹងក៏គាត់បោះលក់ខ្លះដែរជំរាបដែរខ្ញុំមិនបានចូលហ៊ុនលក់ដូរអីទេគាត់សុំបោះលក់ខ្លួនគាត់ទេខ្ញុំមិនទៅចូលរួមចូលហ៊ុនបានបៀចំណែកភាគហ៊ុនអីអត់ទេធ្វើធម្មទានទេហើយគាត់ក៏តែបើយធម្មទានគាត់បោះហ្វ្រីក៏មិនកើតដែរគាត់ត្រូវលក់ចំណេញខ្លះអីចឹងសម្រាប់ការងារចំជីវិតរបស់គាត់ទៅខ្ញុំក៏អនុញ្ញាតទៅពិសិដ្ឋលោកគ្រូខ្ញុំសូមលើកសំណួរមួយកាលពីក្មេងខ្ញុំជាប់ការស្អប់បុគ្គលដែលធ្លាប់ធ្វើបាបខ្ញុំរហូតដល់ពេលនេះខ្ញុំនៅតែលុបការស្អប់នេះមិនទាន់បានប៉ុន្តែបានអនុគ្រោះហើយតែពេលជួបមុខគ្នាវាហាក់ដូចជាចិត្តស្អប់ចេះតែកើតឡើងមកវិញតើមានវិធីអ្វីឲ្យខ្ញុំកាត់ចិត្តប្រកាន់ស្អប់យើងប្រសើរពិសិដ្ឋបានព្យាយាមហើយខ្ញុំគិតថាបានព្យាយាមហើយបានឃើញថាការស្អប់ហ្នឹងមិនសូវល្អមែនហើយហ្នឹងហើយហើយម្យ៉ាងទៀតចិត្តស្អប់ចិត្តស្រឡាញ់នេះវាមានជាធម្មតាអញ្ចឹងវាមិនងាយអីនឹងកាត់ដាច់អីបានភ្លាមៗទេ
còn tay dạng hao có bị sát bàn đăng thà chật sọp nâng cứ mân là o ai cơ chồng rụng đọc luôn trình bị chật sọp nâng đài chẳng á tầm mê vị thi cho đâu nà mê vị thi tầm mùi tới bần sạch thà dương mê nó bạn đi xài nâng vị thi mùi nà đôi chỉ ca chùm ran mệt ta rươi rươi riêng khơi nhận đợt tây ở đôi chỉ cô nó bọc luôn ai bạc cao đấy chẳng mình đọc chật mình chẳng rươi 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 nắng có vị thi mà giang vị thi mà giang tiết cứ ca bị cha nà khơi thà sạch tầng lái miền cắm chưa là bọc luôn nắng có chỉ vị thi mà giang mà giang tiết cả tha để dân để dây nước dân ắt sâu châu chất để dây rương phẩm mồ cầm nôm nội tục nông cuốn này hà thật sập ba giờ cả tha để dây ấy châu chất để dây rương sập bay châu chất để dây rương ở bìa rồi sai play chất dây chỉ môi mà nốt cả dân châu chất đáp mà nốt phải co rương đai dân sạp cục chỉ môi mà đây này để châu chất để dây pi sực đây là o rồi ba này được tây sau châu chất sạp cục đáp nẹt để dây ấy ôi pi nẹt được tây để nắng việt đầm bay đầm đo chất dân nâng à hay nâng và đại sang kha bảo hộ ly cả ta nâng phép chỉ nè bị cha na tràn miền rừng ra ấy nâng cứ tha miền ca bị cha na hạt phật tràn sát tới ca rồng đó chết à hay nâng bảo hộ sau ta miền ca sát đạp bịa rồi bỏ nè ra nâng người bàn tràn chiên mình được để thầm sầm anh thầm ở đa nâng à nâng chỉ bị thi khăn cay phần tai vị thi direct shortcut but powerful từ sự tập than phản đề bạt phần đây cho từ sự tập than phản đề bạt bán bởi tôi thì dưỡng score chặt chia từ sạc rụp nâng ở chứ bà từ rộp máu cực nhầm nơi tệ này nằm ở từ riêng bò ra mặt ở thô rùi hói bàn chế cô này bò ra mặt ở thô hói dù viên một đạn nạc nông chỉ vứt 8 còn luôn sự tập than phản đề bạt mang mang chân nà mình đẹp số lục rùa bị chậm ngay đôi cửa rục trong bên sầm nô mũi tẹt tuôn từ nền ca sông sục quân đặc biệt đi chấm bùa bờ sóng tàu ba sẽ cá ai sông sục quân đặc biệt đi đào bờ sóng bàn đại đi tế ở quân lục rùa ở về nơi lơ cha tận nà rồi bỏ cọt đặt tàu cọt thờ nâng pru sực đây cửa rục pru sực đây chia thá rư dạng nà chẳng á bây giờ thơ mình sửa tế về bạc nơi dịch đây của rụp tổ vinh bây giờ còn đây đôi chỉ liêng bỏ họ liêng ấy lô cái chân tư rất là trong sự quân ở về đi không nay tha của rụp đăng quân này chân anh em biết mình chỉ ấy thì bị sạch nó lớn lời chất bỏ quạt chưa có sol nông ca đăng quân rửa ọt còn tay bơ từ sông sau lưu lô cái đòi cực thà nằm liệp nằm chê nằm sở rãi xuống đây mà luôn với nhà nâng vì mình khó rừng sông thế vì khó rừng tự thể chẳng á tự thể để vô khó bị cảm phò lại nó còn tay bơ tôi chỉ mà đo mà ca rồi đâu cho chân em ấy để dân thơ nâng chân ca dân xong sau chỉ lơ bà cài bỏ lộp ấy đòi sẽ đây chạy lại dân tức ắt chỉ bao nhiêu ấy thế, trai tận nà chưa có sao, nông nay tha chỉ còn sơ, được tha chỉ bò để sát đài, chặt lan nông lô, ao bọc quạt tha bọc bớt tới không cả đằng cùn chưa tận nàng tức chất, mình ai thuê ban bàn trầm mà sầu tức lơ ấy chẳng nó mền sầu vô sầu đấy xuống sầu đấy thế, bây giờ kết bi cầm ho với nhé, lô sầu tức lơ ba dì ca nâng ba dì ca sầu sầu quân là về đi lơ lô và lúc nè sợi lỡ thấu tu chọn chiều dương nè sợi và kén lúc vì ở đây từ vĩnh và sân và dương sợi đau của sao là chết này ai tha từ kim mơ mà mình sâu tụm nôn khơi sợi sợi từ sợi và kén lúc ấy chứ anh ấy bị cứt á mình được dương nè cứt đấy
cứ tham vì mình tầm nông chạy hình cho đấy còn là thiệt bất bờ cứ tham vì nấy ở mẹ này khó linh mỏ còn mẹ này khó đấy chẳng trong con này ao tiên từ lời chết thật ta sau đó đôi sự đây của rộp rửa ọt và dường mình của rộp tới anh đang bị miền tàu ấy tại bờ đôi sự đây của rộp để cả đằng cuốn của xa lắm của ở miền là bạt phóng và gì cả nó ở miền bạt ấy thế ở miền tàu ở miền cũng học ấy phóng còn là dân công tổ đọc từng ai lộp ấy tất ba này nó mà lộp miền là rom ấy xì về dân từ ba lộp đừng chẳng á đó mà ca lấy tới cũng nhận nhọc lại lột là vừa là vì về bị thi về lại chân tầm nàng tức chất đăng côn ấy về ở đây tề ấy nó lột sầu rồi sợ trầy bình tế để ấy tại vì dân sầu và kênh lột ở đây kịch tha xong sợ rầy xua sợ đây ở bàn liệp bàn chê ở nâng càng là khó tiền đấy khó nó khó rừng tịch thể thế mình khó rừng sầu thì bị chạy mang tiền Long ban vân bon vân em ran po lục kru cái này nam sắc ta cá thuật bon đập bóc đập ba để chia từ từ ai chui sầm ra cam đại sầm lập bay đa ban khắc đại rư tế bạn không cùng pí ban bình chia tha đôi này của sao là lục thuật trong cầu này chỉ vượt bỏ lục trong trán cổ so là cam đại lục thơ năng ấy mình ai đào tu chỉ ốp bậc kia tất cả cam thì mình ai tự cắt bắt đặt anon tây cam bỏ lục năng bán này nơi tai chỉ anon tây cam còn tại còn tại đào tu chỉ ốp bậc bay là cả cam chẳng cổ so là cam đại lục thơ đôi ốp bậc thom sừng bạn thằng mẹ sừng kia giờ này ấy chỉ đào năng chỉ đặt là hãy không phép chia vào thôi chôn để chưa đặt là chuyện kê nó không put là bạn nâng cứ miên tài chia sợ tội để chưa đặt là chuyện kê không phép chia vào thôi chôn ọt bệnh cho mọi người bố cô lệ chân đại của sao là chất lúc đó một mom dạng nâng á có ai đào tu chỉ ô bà bay là cả cảm mê đây ta cảm nâng từ biết biển từ biết biển là năn đầy cảm bỏ lỗ nó ở miên cầm lăng sau hình tịch tay sầm lạp ở bàn này cầm của so là cầm pân na của sầm lạp ở non đây cầm ở bàn đấy pân tay ai bây giờ vào vì ở nghi sẽ làm được tiết tha từ sầm ra cầm năng tịch phần thiết bất việc miền từ sầm ra lấy tới cứ việc thiết chưa của so lắm việc tụ biết biên nè cầm ở cọ bò lộn năng ở miền cầm lang sau hình tịch chưa tu tới ở non đây cầm từ từ ở bên trên nữa rồi phần tay đây ẩm nát của so là cam rồi bỏ lốp đại thơ mà chỉ vứt trong khỏi nắng từ biết biên anh đang đây cam bỏ lốp nó ở miền cầm lang sau nhìn tích ai phải đại sản thị nó không lô hạ kèm phi nữa rồi lơ bây giờ à về chơi nữa rồi mau mà cầm đặt đang chẳng đang chơi bàn tận đăng tiền tam cầm pi đại ca hay tam sự hiệu vệ cam đang chẳng ta đang đây cam được trong cái này trong phần vô kháng đau chẳng tha miễn cam ná từ nâu chuẩn lo năng ban tục phát đạch ban này bàn hai thàn đòn rồi cam tự thực hiện rụt phần còn thà và miễn của sò tràn tất cả về ai bật thu bật thoi mau nở rụt lơ năng tịch tập năng để tham mình oi oi phật tử nở rụt ở miễn này anon rồi cam năng để cho nên bởi dương tầng o khi này mình toàn đo thế này anon rồi cam ấy thế vì mình toàn hú về khnông ca bấm pin của sò đầm bay để xa phep chi mà nuôi rồi có sọc ở tệ đi còn tế mà nụ để dô sập hiếu viện dô bị hạt phòl dô bị cam phòl bất bà gọt đôi chia sở tốc bởi tôi chỉ đăng tha cam năng miên phòl dàng năng cả đói có lúc lên cái đau cả hai đài vì bố đăng cho bán tha tôi dàng ná rương để trâu máu về trâu tề màu rương để trâu bằng phận từ trâu tề thơ vấy đại cua thơ nó về này bán lúc chụp cái đau cả hai chồng thuyện rũ thuyện thức lọt khóa lúc thơ tập bốn chứng mùi tiết xôm xua lục rưu thá mà chạc xâm nô tất đài nâng cá thơ chất ai bà bật còn lòng tư đòi ác của xa lật thò bần tay mình toàn bàn bà bật tư đòi mình toàn bà bật tư rưu về trả lời ta xâm ra chi bị bạc tư khăn nông ca chi ả nà cụt tư chết đài tế lục rưu bà còn tài cực
còn tay mình toàn thở vấn đề kịch khá bởi vì chia bờ từ chia ạ của sao là cam ở bọt đây mà đó anh có ai ao park nông anh à cuột đài vấn đề ẩm bơ khá chia ẩm bơ bởi vì tam phơi cài vấn đề khá là kết tam bản thở nâng này đôi chia chồng của họ kề dân tất nè vấn đề ọt bàn của họ thì chồng chê chân tất bên đấy mình ban chê thì vẫn là không đấy không chống ta chê vì ở đại chỉ cam mà bọt thế chân ba mình đại chỉ cam mà bọt thế mình chỉ phải cháy ở thề ở bài dục hùng thế mà đào tu chế chuyện là cả cam mà phải cháy việc đào tu chỉ chuyện là cả cam mà phải cháy ở phần đại sơn thì ở bán pro mình cột on để cam mà bọt này ngày tay có việc chỉ phải cháy ao ở cổ sau có pun từ rưỡi rưỡi và sân chỉ việc cạn nhức nhức này ngày thì họ đôi chỉ khởi kề bàn ấy chân từ chặt nâng mình sâu sờ bài nâng kề bàn chân tới có với phần lật ao nôpe để dân bàn ấy với những vợ mà nô mình pin chặt nâng dân bàn ấy nâng đôi khi dân ngon tha mấy cái dân bàn đôi prăng bò dân sao mấy cái kề cho nên mình sờ bài chặt mùi dân chứ vì thọp dân ở sờ bài chặt kề bàn ấy đài đúng không ở bàn thứ ấy bên tay vì mình sợ bài trận thì thôi ok mình ôm o xa tô thôi ok chẳng nên ý chẳng chẳng tới để xa ấy để xa tới lọc mình sợ bài trận đằng kê bàn ấy tới ớt mọt còi để nên chẳng tại vì mình chỉ phải chạy ôi lẹ bài dụp hùm ấy tế bà chẳng nên vì cơ là mình sợ bài tới bà chẳng nên khắng ai tiệt chẳng nên khắng mình mọt mình co mấy con là chất nó chuẩn nên cực trong ôi tờ kia bình nè là đau thân hạ cực trong ôi kia bình nè đọc chia bà là nâng ọt mọt ọt thơ anh ấy trong ôi tờ kia bình nè nâng nếu không chật mến bằng đáy biểu bật tờ ta mà nó cảm ơn ai chia bà chai thì lại bài dịp hồn bà nhưng mà vì mình cầm rạch bảo viên và khả năng mình sâu sở bài chất ấy chẳng là khởi nghĩa bàn chẳng đi nó chật sâu sở bài chất nâng vì còn đây cả bậc bậc tư này ạ có sao là chất thầm đà chẳng bàn thà cục ạ có sao từng ở nâng cả này dân sạc xa tới đăng tới hơn thà viên mình men chỉ côn tế về vì miền tốt ôi phò chỉ tục chẳng tu bay chỉ tích tu dạng nà cái đấy và dân mình còn trù đài đôi khi nên dân đăng thay liền mũ xoay chẳng mình chạm bạch tôi thay liền mũ tiền con bằng dân khắp bơm tế chọp để trong của chọ thần tí của dân khắp bơm này chẳng hãy để ở tập bạn nâng việc cả lãng phơm ạ có sao là thô nâng chẳng bà bần to từ tiết sọc khay mà phép xa mà nấy xê sọ sọc khay tôi mời lục rú chui bọt sáy bịa mũi đẹp mà dân để dùng prá bơ mình chứa công bà mạt đòi sự đề nộp rốt nàng mát ca trên à sáy tờ lơ nẹ nì dây trên nì dây đòi chất lõ của bàn nì dây đòi ca chưa khóc luôn anh của bàn nì dây đòi bùm phây kê của bàn nì dây đòi cùng trong ai kê lục vô l rương xây xây tục ở kê nâng này à cọ có miếng này chẳng vì à xây tờ lơ nè nè dây ba nè dây nâng bật miên bạch đôn là o đôi thà khơi nè khá ọt chư kê thơ ấy từ chê bảo mát kê chẳng á nà ọt lọ lơi đôi cò từ chê bảo mát kê chẳng thức có thà chư mà chưa công bảo mát cùng oi về cạt bạp á nâng nè dây đôi chất là o có miếng nè dây đôi cò so là chất của miền này còn đây ai để dây đòi tất thể bọc luôn ai như thế họ còn là khởi phù là quạt bỏ ong này chẳng mệt mấy nữa khởi nhá bầm chứ còn bỏ ma vậy vẫn trong ai kỳ chưa món á trong ai kỳ chưa thả sạ sệt chết chết anh đang dây đã có sao chúng ta phù về khởi bỏ ong thì chẹt ấy chẳng tấu lang tao nâu chẳng tấu dân tôi vô tham xây căn này chẳng tấu nằm kia tôi phải cùng nằm kia tôi xây chẳng á nè anh đang đi dây đây tự thể quạt khi mà non lo ấy tới tay quạt chưa anh chăng
chị ạ có sao đấy tại mình cũng nất tôi chỉ đặt trong rô xì rô ấy đi phần này khá tiết ô tập bàn phần này anh vô lôi bàn thì ra khởi phù hà lan lưu bóng phần này hỏi dùng thấu lực tầm cao phù hà nông ở khlăng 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 ôi một bôi chiên trên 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 thôi bị thiên đi thôi nước đầm bay ấy vô chìm nửa bọt kế nó đầm bay một rô xì anh nó đi dây đôi tôi chỉ đặt là ngày chân bịa tầm mùi vậy mà nó là o vô tên giấy là o mà nó học họ vô tên giấy học họ bà mình chưa công bà mạt nó viên viên là lời chặt nhẹ vậy bà vua bà mạt đấy cứ bà mạt đang thó cứ bà mạt mơ nghe là ngày bây giờ mình chưa tam kế đấy công tập bà mạt mơ nghe kê trong đây chẳng á là ngày bệnh dây đòi chặt lõ à nó ngặt ai vậy chẳng vì đôi cả bắt mũi chứ bắt can máu vô tôi han bà lại han ấy tớ cao chim hộp hộp bay xuống tại bà can đòi chạy kê chạy ấy với cao tô biệt nâng mà nạc rõi tế sạch lưu nền dây và nạc xong khơi đai nạc nông social media nâng nền dây tớ cứ ở trong ai kì khoa làm sao nền dây đói bầm non là ôi chờ nền dây cầm ai kì ở vùl cầm ai chứa rồi chứa chạp chọp chẳng á chẳng đây chẳng mình chọn ai mà nước cao bình nhạc nông ca kết nền dây chờ nền chẳng quên vẫn tức xong dây còn bị miên rương là ôi khá đái cứ trăng để tha bờ dân mình chưa lừa quay để kì chưa nâng tế dân công tập bảo mạt bờ nghe kê năng chẳng chìm nứa đại chế bạc hai là xá cứ chia chìm nứa đại cao mau bị nông luôn ánh đại mình men chia chìm nứa tôi chỉ ra tôi chờ dân chưa cô đôn có đau dân chưa cô nào có đau dân chưa đam chê có đau chưa đam sự cây cho đồng bay tục liên có đau anh chìm nứa bạc năng đại chế bạc cà pia nó còn tè vây đại đại về tôi chỉ chìm nửa tôi chỉ đặt nó cứ mình nốt Rosie lơ chìm nửa rồi bỏ mình nốt nâng cứ chỉ chìm nửa đại mình nốt pra chìm nửa tôi chỉ đặt là ngày về ai miền chẳng đai ai nè đại phơ đường nắng về Canada chấp bắp mình nghe ai chặt cà bá nè vì pro kỷ lực bon nâu khẳng mốc kỷ lực chìm nửa nâu kỷ khẳng mốc sơn sợi phèp ai chẳng tới nè là ngày hay cộp xong nâng bị chia chôn dớ mình sau miền khmer phần này u không phóng chờ nạp này ở chút chẳng tư tụ bay chỉ bay sạch một cả là luôn cả khơi ta xảy ra đây mơ mình nghe khơi hai chỉ bay sạch thì khiêm xâm xô lục cổ vì bước luôn khiêm to thả hai đại bấy bàn chỉ khiêm thơ nâng bơ lõ mình nghe bàn phó việc khó vì âm bơ ạc rõ đại khiêm bàn phớ đôi chia sầm lạp sắt đại miền chỉ vết tự bỏ đi phốp đọc mà rút cái chết cổ bụp hết để mình chỉ vết nhóm tay anh ta tự tựa bàn phó tỏ xong phim phim ta vì chỉ hẹt bạp ná xong nó cổ chúi anh nó cổ chúi bình dô ôi khi nhóm bàn dô phòng chân cao dân mình bàn tự tựa sqal thà âm bơ lọ nó bàn ôi phòl dân dù nà hòi còn thà phần lõ đại về mình cất là nó cứ chỉ phần lõ để dựng trong ban bản thải đôi chỉ vật để dựng ruộng nơi ba chỉ bàn này ai đào ruộng ai dây chân ai phơi đi ban phơi nô ban sát ở riêng bon ốc bờ thom mau ở dựng ruộng nơi tôi chỉ vật dựng ruộng nơi ban nó cứ tập bon tam ốc bờ thom ở dựng ruộng ban tất dựng ở đằng thả nâng phần bon tại dường từ trong ban xây để lơ nâng bế có kịch thảo bơ lỏ với ọt ỏi phỏ với tôi chỉ chẳng mình dường chỉ lòng luôn dân thế hả nóng không dường chỉ lòng này này hãy đọc bê vì chụp rương à cọa cọa máu cái dường ai nực hơi ô à này bẹp phỏ bỏ cọa vì chạp à phạch máu á vì chạp ở dường kịch thảo à này bẹp phỏ bà vậy bạn à sao mạnh để dân ruột cá nó sẽ tập hồi bồn ôp thầm màu hồn nó đọt tập hầm ruồi đúng không về căn thà say đầy về to chỉ mùi nâng tân hà bao dân dân chập react dân chập protecam đôi lơ lơ một dân nó một dân đôi thà ọt bả lại ai tiếp đầu bả lại thành tì chứ dân chập đằng thấu anh ấy bả lại cực khịch bạn à tiền để ớt bà lạ nó dân bài chứ mình khơi đầm lại này cả mình bà lạ thế thật vất bôn ai hơi để nó lực đầy giữa xe cao đứng sức ta bôn ai phá lại
bôn bì môn bì môn ao phàm máu hay bàn sẽ xây nhà máu nhom cao nó cứ lên mơ tôi đập lư nhom dây ấy chẳng á nè nó rất tập bôn của bông tập chỗ mà ao phàm là phải là chương ca dương rụm lông thả nắng mệt toàn bôn ao phàm này tôi là bàn xây nó và ta chui kê cái đăng côn mà quay nó anh đang bận bôn ao phim mệt chẳng thế và dương vô chẳng vô vì cam phàm là mình trâu thế cam phàm làm bơ là o ấy ấy dương phơi chấm buôn là ná mệt là đang thâu tập son mà dương với mệt thế mệt thế nè ngài đôi bây giờ vô lần chắc có thể định nè kha thơ bon môi bộ phụt hay bộ phụt bà rạy nạp biên bà nâng bà đáy bon nâng bộ phụt bà rạy nạp biên ổn miên bà đáy xoan thị ấy mà vinh phong phở tiền cho môi bà rạy hòn này nâng bây giờ sừng khâm thả lâu dương thơ tiền cho bộ cô nâng ao tiền cho bộ cô nâng chiệt khỏi bộ cô nâng ao dương vinh vô chắc mấy thứ bọn đại biệt tập lần phá lên về ao chỉ ấy các bạn ấy ao chỉ tầm ra ca ao chỉ ca luôn lâu xưa luôn nhé tiệm đôi chỉ dừng thôi sau chứ dừng lụa sau tới về men tinh bàn đặt sau bên nè dừng tới tinh đặt sau đáy các bạn tinh nông bắn các bạn tinh ấy các bạn bên đây dừng sùng co khó thay anh lụa sau mấy con bạn sầu chờ chẳng mấy con về ao phá mà bên men sau chẳng bị bàn nông bằng bên chẳng bị bàn ôi ta thiệt là ôi sẽ đã bầm lại trên bị bôn ở trong ôi nè chẳng á tại dân bị plek tư plek thà à ca ru hồ riêng mà đo hỏi ngay nế cứ dự bôn ô bật thông mà bị mệt dân tê dân thì nó khá lăng đê nâng bẻ đông đào phớt phọt đạch cho bê nam đăng phát nâng chẳng bởi căm chưa có xóa nâng mân bẩn to ôi chịp cho nâng đào màu tê dân ru hông ca tê chúng bón năng tam oai phò na hơi, tại phụ dân chưa tập lịch bón giờ ta ôi tham mấy có bón mà oai phò thả bón năng oai phò là hôn mới mình ruột mà đo ngày nắng hay xem vì sao mùi tiệt chứ à hàm hi ôn oh, masaka tiên ơi là ngày khàn dù bộ phẹ dù à thma phép xôm ạ nằm mô tình ý bọn lục rù nè, đại lục rù lẹ bong pe về lẹp tọc luôn lẹ bong lối thay internet tọc luôn, tầm bay bẩn yểu bao phần hai nơi sẽ chết thô rồi bọc ra sao mà sắm put, cứ mê riêng chỉ vật chỉ bị giói tục đào xa từ chân để miền sạt thiên về nhà, xa thô tên, đang ngay miền cả pe về lẹ trong gần này có thơ tam pe về lẹ chẳng ai đòi sợ bài chặt tên mình chỉ prang prai hot ấy nè, tê về chỉ vì đồng tới vì chỉ hobby bọc nhầm cái này đây nó sống như là hobby what is your hobby nên anh ti cầm sàn á tục chỉ ca cầm sàn không có sờ nên nhầm bờ mình ban chạy thò mặt tiền mình ban vừa ao vừa thua nâng miền phèp bị lụt lo nông sừng cùng nâng nhầm cái này chơi thì cứ tham về được tục chào là tên đời tục chào lưu mùi khả nông và tục chân tức chân chạy khả nìa bà ở chân tức anh đang về chìa sức đầy sốc sức đầy sơ bài tặng ở khả nìa ấy có ô bà côn đá lùm chắc có bán prang prang chân và riêng sơ và riêng ấy chân nè chân xung cố mùi nâng chân trừ chùi khả nìa tích nẹ bàn về rì châm ràn tự bàn chân ô côn nè chân bố ca tạm đàn cho chất tục đã sơ đáp nàng lơ lơ khoác hạt chẳng né sôm mặt chia sải đào yu cung từ miền chụp bục chướng để dây chán cung từ plot khác mình khan vấn đề be positive mình là cua tại bằng cao cầm đất với chỉ miền ở bàn chán được bực mình khi nhom từ châu rùm về chôm nè đặc nom sát bàn ấy xem kê về chôm nữa riêng bị kê bàn chán nè riêng bị kê bàn chán bị cả luôn ở trong sân cung bậc cao nó cầm nết vitamin positive nó cứ cầm nết vitamin cả thời càng nghe chỉ mùi khné luôn ở chỉ mùi khné cứ trở kết bị sa hạc cung môn kết bị cầm môn kết khuôn ai này ngày dân này dây ai đây ai từ nứng cứ thao bờ bàn kết thực chặt đòn này snap là o cồn kề cồn dương dương miền phía xa sầm nhập vậy khnề chẳng ấy nè dương có ai rob an khnề ban vận tài bây dương bảo mặt cả tiền khnề hái vía bảo bạc rob an khnề tập vận năng ấy nông dân cung dương ấy bảy sáu mươi sáu phút có bọn trả đại thà
rạp bị khọ tầng lái thà nẹ tầng lái công để dây bị ạc rõ chứ môi nâng nền nà mà nẹ lao ấy rõ chê bỏ mà đấy nâng á bọn màu như vậy tê bàn bọn bật thay em thà vì bộ cô để nẹ chê bỏ mà thay để nẹ chê sẽ đầy hỏi nâng kê nâng tốp đòi bị ạc rõ vinh mình khàn nghe nâng vì miền tâu vì miền màu chẳng tử hay bởi dân đã xa ban ca mình chê bỏ mà khá nế bộ báp có báp tầm mặt hàng đây người ta chê tâu chê máu với bạp từng giòn khàng tại khi ông có chê thay ạ nó mô tình này ở đây nè bên trên tôi sẽ nạ khlác khlác nhóm khơi trên màu này dây hai phòng lại xem xin dây tâu với bàn lớn với bàn riêng á nên hay chê với bàn riêng ấy tê nè chê bàn riêng ấy tê và có ôi tự kê cái đau cả hai ôi tự kê khăn rồi có ôi kê ổn chật ấy chân tâu với ổn mên chỉ bịa và riêng bịa ấy tê ảnh nắng thì nó chia cầm hăng đó chê nè dân chồng ơi mình nói dốt về tôi là bị dốt trên này bê khá lợi nàm nàng chân tất về bàn riêng sốt anh chàng chân bình đăng chó nhầm cả nạc nhầm xồm mà sẽ cả lía nâng cổ rụp lìa mà vật tay pro pro chứ này chúng xua lục rùi mùi xùm nô thật ta nè kà nà bò sót ai tinh sạch tìm xa dược từ lũ bần to bàn tề nè ạch ấy thì ngầm ở dân chô ruông cầm bóng ở kia giả lạp xì than là dây bì xấy sẽ đập bằng chô tê vời nè sẽ đập tiết tiết đăng hiểm dây bì ấy nhầm bông chào lại xùm nô kê kì xua nhầm chào lại chứ á lâu kì xua nhầm tiết đây nè nhầm sẽ đập á mau bị sệt, chấm ran po lục cú, xôm xôm muối, tàu sờ lục cầm rạch nát chặt tục thai chỉ sờ lục bà rầm mấy, sờ lục ốp bà rầm mấy, nâng xây lục bà rầm mặt thập bà rầm mấy, xôm bỏ sai đời sự đại anh lục cú, đa ba nết xôm nô cái số ạ, giang chấm chay, sờ đại chặt chia cầm rạch bà rầm mấy, cứ tôi tới sờ mình nơi khóm ẩm nạc tòn hà rứa thà sớl đại mình miên là vấy thơ ở đạch bàn trâu vọt lăng chẳng đi xây là ba rà mây thơm ở đá miên này thà kê chú mua cả đôi trọp xâm bát cả đôi xây cả đôi côn và buôn ấy cả đôi có mình miên chỉ rương cầm riêng ở đạch sớl bàn này thì họ thà bởi nâu ta can sơ tiết cái kiếp xung cột vô trọp thằng ngọt có lẽ sơ nâng sơ bạp nâng mình tâm đoàn thân nạ ba rầm mây thế bố viên nâu đạch bước tại trọp xung bạch chẳng rư cái đăng rương xí kết ấy dơ mùi thà bởi sân cho nâu can sơ tiết cái nâng bọc cả rương cú ấy khả mạc kê nâng chẳng nâng trâu ta lẽ bóng sơ bởi chẳng thế cái nâng bọc cả ấy nâng khả mạc kê chẳng có tranh cầm riêng kế có lẽ sao chào sao bạp nâng mình chứ mô thật xây là ba rầm mấy thế sở rộng màu vinh xây là ba rầm mấy cứ tôi tại khăn ông lộng này mình rồi bỏ nà muối chỉ cứ rương cầm riêng ở đạch sao thế bàn chặt chỉ xây là ba rầm mấy hay đó thì xây là ốp ba rầm mấy ốp nâng cứ bị cho một kia cứ lơ bì là bỏ cào khuôn bị cho một đó sau cổ phép cho một đó là vệ dữ vệ bởi tôi chỉ trở cái cách cầm riêng đây cầm riêng cắt đây cầm riêng cắt chân cả đói u ti ho chứ trâu khôi đây khôi chân rồi còn trâu kia cầm riêng cắt lúc tới chia cắt chấm mò cắt nà mũi để cắt mà nói slap ấy cắt ở chứ đặt tao là cam ở dương đặt sờ nè ti ho đấy ti ho tha bên đâu ta là xa sờ lần tiếp cái cắt đây từng pì chào là ti ho chứ hay khai ca cầm riêng nó có dương đặt sờ cháu dân tôi thua khổ thứ ưu tiên họ trẻ thì họ thà dân của bông rẻ xa sớ thà mình xâm lạp kì mình có họ kì đề mình lui kì đề vẫn là miền mê thông mối nó cầm riêng dân
bởi là anh mình tôi lùi trọp năng ngoài anh tế anh cắt đai chào bởi mình tôi xâm lập ở quạt nô tế anh cắt đai anh chào lại chẳng hạn anh chẳng sọc chất tôi xâm lập kê ở đại sớt đầm bấy ra xa đai luôn này chẳng sớt bàm năng mình mến chỉ xây là ba ra mây tế à, mình mến chỉ xây là ốp ba ra mây tế bọn tế bởi không cọp khăn mùi cái cụm riêng cái đôi thằng bởi mình tôi xâm lập quạt năng tế anh cắt đai chào sọc chất ở cái cắt đai tay mình tôi xâm lập kê đi bởi mình lùi kê nông tê mình tự lùi trọng năng ngoài kê tê kê nâng cắt đai chào lứa cắt chương chào sốc chất ở kê cắt chương mình tự lùi kê tê sau bạp nâng hào tha xây là ốp bà rà mây đó là xây là bà rà mặt bà rà mây cầm riêng đó chỉ vượt bởi mình tự xâm lạp ở quạt nó anh xâm lạp ở chào là chẳng sốc chất tự xâm lạp kê tục chỉ vượt luôn ái nâng mình mến chia xây là bà rà mặt bà rà mây tê bọn tế cầm rách xây là ba rà mặt ba rà mấy tôi là thạc tuộc kê cầm riêng thấu xâm lạp cả đói còn mình tư xâm lạp kê đài còn mình tôi lui kê đài bọn năng chỉ đám hào thác xây là ba rà mặt ba rà mấy chẳng dễ ở nghe sẽ đạp một vĩnh thà xây là ba rà mấy mình đây thà rô bọc krau khuôn khám miên chỉ rương cầm riêng ở đại sở xây là úp ba rà mấy xung bay ở vệ dữ vệ còn mình chỉ rô bọc cầm riêng ở đại sở xây là ba rầm mặt ba rầm mấy xung bay chỉ vứt co mình men chia rồi bỏ đây cầm riêng mày đại sờ đài đạp bàn ấy si thán nên cái xu nhóm anh nhom chơi lâu chẳng ạ lâu hiểm tôi rô sầm nua thì là chẳng sao đáp á này còn toàn chê sầm nua thì mồi nó cứ chmu nơi chân xu thà lục rú khiêm xôm xu muối thà mà hạch chật tá nâng lô phẹ đôi khăn nê rửa tê mà hạch chật tá cứ màu bị bịa đàm thà mà há nâng ích chật tá nâng cứ rạch ná hay mà há nâng thùm rưu cổ tràn đại thà thông của bán tràn của bạn thầy mà hay chật ta nâng tam bích về chỉ bịa còn đà thì còn là bật nà thông bật nà tràn vẫn là mình tên mình cầm nọt thà rưng à cọ rưng lọ thì còn tại nông ca để dân ra chỉ tụ tư tụ chỉ nơi con này thua tụ chỉ nơi con ông ở đường thom mặt đàn nó cứ dần tràn đau từ lời đường để chọn bàn thông thông này rồi có sầm đau từ đầu hiệp lộp chọn bàn tràn nữa anh bởi mà hãy chật ta trở bàn bảo chúm buộc cả bật nà thông nằm bay khuôn ánh cứ chỉ lô phẹ nâng ánh còn thà lô phẹ cứ bảo tràn lùm đạp tràn rộ biệp nông ca prao vi bài tư chi pịa prao chran tam kumrat nei lopha nung na tia doi chi bài tư chi pịa apichhi bài tư chi pịa kam bài tư chi pịa nuon ti lại từ chỉ bị rìa kẹ lại từ chỉ bị tần ha này chứng lộp hẹ nâng chỉ thô đàm để dân hà thọ ong thô nè sạc xa rìa bị thóm à, đằng ong thô nó sẽ kế ong thô nó cứ chỉ
សភាវៈធោពិតដែលនៅក្នុងចិត្តចេតសិករូបនិព្វាននឹងអង្គធោពិតមាន 15 ស្ដាប់ពាក្យខ្លាយយើងឆាប់ចាប់បានឆាប់ចាប់បានជាងអ្នកដែលអត់បានរៀននោះឧទាហរណ៍និយាយថាកាមៈមួយចឹងទៅអង្គធោអីគេលោភៈតណ្ហាអង្គធោអីគេលោភៈរាគៈអង្គធោអីគេគឺលោភៈនឹងឯងទោសៈក៏បែងចែកពាក្យច្រើនដែរមានពាក្យថាកោធៈមានពាក្យថាព្យាបាទ មានពាក្យថាហឹង្សាមានពាក្យអីច្រើនអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែអង្គធម៌ដើមរបស់ពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យតែក្រើវក្រោតភ័យខ្លាចស្ដាយទួញដំណោះសណោកអីអីហ្នឹងគឺថាសិតតោសៈទាំងអស់ហ្នឹងមោហៈអីចឹងក៏ចែកទៅជាពាក្យអវិជ្ជាទៅជាពាក្យអញ្ញាណៈអីចឹងទៅពាក្យច្រើនអញ្ចឹងបែរមកវិញនៅក្នុង ពីមហិច្ឆតានឹងបើយើងប្រើនៅក្នុងការប្រាថ្នាដើម្បីខ្លួនដើម្បីឲ្យបានមកជារបស់ខ្លួនគឺមិនមានអ្វីក្រៅពីលោភៈនឹងទេ វ៉ាន់សានជំរាបសួរលោកគ្រូជាទីគោរពបាទជំរាបសួរខ្ញុំមានសំណួរចង់សួរថារស់ជាអ្នកមានកុំស្លាប់ទៅជាអ្នកមានតើមានន័យយ៉ាងណា អរគុណលោកគ្រូវាស្រេចនៅលើអ្នកនិយាយទាំងអ្នកនិយាយគេចង់បានន័យថាម៉េចអានឹងទោះល្អសួរអ្នកចង់និយាយហ្នឹងទៅអ្នកបកកើតពាក្យហ្នឹងអ្នកចង់បានន័យថាម៉េចអានឹងបើវាច្បាស់ជាងខ្ញុំអញ្ចឹងដល់ខ្ញុំមិនមែនអ្នកនិយាយអញ្ចឹង ទៅបកស្រាយក្រែងវាមិនដូចអ្នកដែលគេចង់បកកើតទ្រឹស្ដីហ្នឹងណាប៉ុន្តែបីលហ្គេតក៏និយាយចេះក៏និយាយថាកើតមកក្រមិនមែនជាកំហុសទេប៉ុន្តែបើស្លាប់ទៅជាអ្នកក្រទៅជាកំហុសអាហ្នឹងក៏ជាគំនិតបកគាត់មួយណាខ្ញុំមិនអោយត្រូវទាំងស្រុងផងគាត់ចង់និយាយថាកើតមកក្រវាមិនមែនជាកំហុសព្រោះជ្រើសរើសមិនបានប៉ុន្តែយើងមានជីវិតហើយ គ្រប់គ្នាសិតតែអាចមានសិទ្ធខ្លាយជាអ្នកមានបានគំនៅតែក្រលហូតដល់ស្លាប់អស់អានឹងក្នុងន័យដែលគាត់ចង់និយាយនឹងនិយាយអញ្ចឹងប៉ិនសួរថាត្រូវគ្រប់ 100% ហើយគាត់បានវិវត្តខ្លួនគាត់ទៅជាមហាសិទ្ធិអញ្ចឹងអាពាក្យអញ្ចឹងគាត់និយាយសមហ្នឹងអញ្ចឹងមហាសិទ្ធិមានពេញពិភពលោកហើយមិននៅពិបាកចិត្តជាពាក្យលុយគេគ្រប់តែគ្នានេះឃើញទេអញ្ចឹងគ្រាន់តែថាជាពាក្យលើកទឹកចិត្តជាពាក្យដាស់តឿនជាពាក្យធ្វើឲ្យយើងប្រឹងប៉ុណ្ណឹងឯងប៉ុន្តែសួរថាពាក្យហ្នឹងវាត្រូវ 100%ទេពួកអ្នកដែលមិនមានហ្នឹងມັນប្រកាសថាគាត់មិនចង់មានទេណាហើយក៏គាត់មិនមែនថាគាត់មិនបានប្រឹងទេប៉ុន្តែប្រឹងទៅវាបានតែប៉ុណ្ណឹងវាមានអញ្ចឹងប្រឹងមិនក៏បានតែប៉ុណ្ណឹងគឺវាខ្វះសម្ពាយបនមកផងដាក់ទៅវាមិនត្រូវដាក់ទៅស្មារតីចំណេញវាទៅជាខាតចុងក្រោយអស់អាលីងក៏មានដែរ ហ្នឹងហើយពីព្រោះផលរបស់កម្មហ្នឹងក៏វាបែងចែកសັດចឹងដែរដូចជារឿងធ្វើកុសលធម៌ណាមួយហើយនិយាយពីអុកខតុកកថកុសលអមកកកថកុសលជាដើមហ្នឹងបើកុសលណាដែលធ្វើវាពេញបរិបូរដោយបព្វចេតនា មុញ្ញនៈចេតនា អបរៈចេតនា ហើយនិង អបរៈបរៈចេតនា
bờ ơi bờ đại sản thị hái nơi ơi không bờ vật thì cao nó cứ tha bờ bàn prop sầm bàn nó cứ tha quy pin bò rồi bô lô đọt cọt chặt sập chân tay con đại bờ bụi này bờ đại sản thị nó này việc khôi đôi bờ ca na môi khôi đã bờ đại che tần na ấy chân tớ đó là bờ ơi bụi bờ đại sản thị máu cao chưa mà nốt miên bát tầm mà tú cục tích ti ở tớ đôi khi nên cầm để thơ để khôi áp ra chế tần na chân đối sự thầy mà nè để quạt ao giờ thơ và xa hơi nó tẹt ban lộ thôi hỏi tẹt ban lộ ban nấu tích ti ó đối sẽ ca quạt phơ tiền bị pop chia thơ hơi sẽ đài đó anh nhỉ chắc là tiền nó ở quạt miên vận tay đó là áp ra chế tần na với mình lỏ với thâu bị nia huynh chắc là hoa để ca từ cửa sau nó bị nia huynh chẳng đấy quá ấy mà hai sự thầy là nó tròn miên lên là bay phía hôn ấy là của tích tí ở tới với mấy cặp trong cỏ này ta phải chạy đó là ba giờ một là chân tớ này nhé hay còn mấy tôi là ba giờ một bàn bí nì hả này chương cáo rô xí thế bần vẫn đã tôi với chị em tử tính đây cơ thể tiền đánh tính được cho mà hàng trên lụ lên chính kiêng sinh anh nó nâng tớ nó cặp trong cỏ thâm trong tê cực nó cơ thể tiền đánh ta còn bị chăm hàng trên về lụm đánh tớ với tôi chân tớ mình bị na trong cái đó vô phía sật nâng mũi tự đạo ở quạt đôi đạo ở quạt càng là nguồn cơ bào chứ quạt khom prang đó xong mà cả phí cả tăng về dũ bà là khởi hàng trên đây và láng quạt trẻ tinh đó thì lâu về bàn chân đánh chờ nhưng nó thương nhạc miền kề đó tinh đó về ở đây lộ lành đánh mới xua quạt trong cái đó thôi với men trong đây បន្តទៅទៀតមិនខុនឆៃជម្រាបសួរលោកគ្រូពីចង្អាយបាទជម្រាបសួរខ្ញុំបានឃើញផេកមានផេកជាច្រើនបានផុសរិះគន់លោកគ្រូមានផេកមួយនោះលើកឡើងថាបើបួសជាលោកហើយសឹកមកវិញគឺមានតែជាជនបរាជិកទេគឺជាជនបរាជ័យទៅបើបរាជ័យហើយកុំទេសនាប្រដៅគេមួយម៉ាត់លះកិលេសពីរម៉ាត់លះកិលេសជ្រិញណាស់ជាគ្រូសានសុជាហើយឃើញមានអ្នកខមិនចូលទៅថាឲ្យលោកគ្រូច្រើនណាស់ខ្ញុំស្ដាប់លោកគ្រូល្បាក់ជាង10ឆ្នាំមកហើយតែមិនបានសិក្សាព្រះអភិធម្មទេនៅពេលដែលឃើញគេថាអីប៉ះពាល់លោកគ្រូបន្តិចមានអារម្មណ៍ថាដូចប៉ះកង្កិចចិត្តខ្ញុំដែរបើខ្ញុំបានសិក្សាអភិធម្មដែរនោះប្រកបជាមិនមានចិត្តខឹងតបទៅវិញទេខ្ញុំបានព្យាយាមមើលវីដេអូលោកគ្រូកាត់បង្រៀនដែរតែមិនយល់សោះលោកគ្រូធ្លាប់ស្ដាប់លោកគ្រូតែអភិធម្មបើរៀនម្នាក់មិនមានការព្យាយាមទេតែបបួលគ្នារៀនហើយនៅតែមិនយល់មិនដឹងយ៉ាងម៉េចគូមានក្រុមហ្នឹងមានក្រុមហើយមានអ្នកដែលចេះក្នុងហ្នឹងបបួលគ្នាមែនប៉ុន្តែបើគ្នាមិនសូវចេះអានឹងក៏អត់មានផ្លូវអីដែលឲ្យរីចម្រើនដែរអញ្ចឹងបើយើងបកកើតគ្រប់ជំនុំគ្នាក៏ដោយក៏គួរតែមានអ្នកណារៀងឆ្លាតបន្តិចបានអ្នកឆ្លាតនឹងយោងយើងឲ្យអាចបញ្យល់យើងបានអញ្ចឹងណានឹងហើយរឿងទេសនាមិនទេសនាខ្ញុំធ្លាប់និយាយម្ដងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំឲ្យគិតអញ្ចេះគិតថាតាមមាគារបស់ព្រះអង្គណាគិតថាបើវាមានប្រយោជន៍យកទៅអញ្ចឹងណាហើយបើអត់ប្រយោជន៍កុំខ្ចីស្ដាប់អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយពីព្រោះកន្លែងហ្នឹងវាអត់មានជាការបខិតបខំអីទេមិនមែនតែស្ដាប់ខ្ញុំទេស្ដាប់នរណាក៏ដោយគ្រាន់ថាបើវាអត់ប្រយោជន៍អីទេក៏បាត់ចោលបើថាគិតថាមានប្រយោជន៍ដែរស្ដាប់លេងទៅមានអីអត់មានដាក់ទុនអីទេអញ្ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានឲ្យបងប្អូនដាក់ទុនអីទេມັນចង់ស្ដាប់គឺបានដូរប៉ុះបានគ្រប់ពេលវេលាហ្នឹងហើយដូច្នេះវាជាធម្មតាមិនឲ្យពួកគាត់និយាយក៏មិនបានដែរ
ក៏អត់បានជ្រះថ្លាមួយខ្ញុំផងអញ្ចឹងណាឬក៏ថាធ្លាប់ជ្រះថ្លាក៏ដោយក៏អាចឈប់ស្ដាប់ក៏បានដែរដោយខ្ញុំធ្លាប់បានជម្រាបតាំងពីខ្ញុំមិនតន់សឹកថ្ងៃដែលខ្ញុំឆាប់សឹកអញ្ចឹងខ្ញុំអត់បាននិយាយទៅអ្នកដែលមិនចូលចិត្តខ្ញុំទេខ្ញុំនិយាយទៅកាន់អ្នកស្ដាប់ខ្ញុំស្ដាប់ក៏ដោយថាតទៅមុខជាបណ្ដាំរបស់ខ្ញុំថាអាចបោះបង់ខ្ញុំបានតែកុំបោះបង់ធัวអញ្ចឹង បើធោះខ្ញុំនិយាយទៅពិបាកស្ដាប់ទៅស្ដាប់អង្គផ្សេងទៅស្ដាប់លោកគ្រូផ្សេងអញ្ចឹងខ្ញុំបានត្រៀមអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងណាមិនជាបញ្ហាអីទេតែជាគោលការណ៍របស់ខ្ញុំទេបើទោះជាចង់ថាច្រើនជាងនឹង 100%ទៅនណាអត់សູ້ខ្ញុំទេហ្នឹងហើយថ្ងៃសុខហ្នឹងគឺថាខ្ញុំឆ្លើយសម្រាប់តែអ្នកមកសູ້ខ្ញុំទេបើបងប្អូននៅតែចង់ដឹងនៅតែចង់សູ້ខ្ញុំនៅតែឆ្លើយអញ្ចឹងព្រោះអំពើមួយហ្នឹងខ្ញុំឃើញថាមិនមែនជាបត់អក្រិតទេហើយខ្ញុំក៏ដឹងខ្លួនឯងដែរថាវាចេញពីចិត្តកុសលដែលចង់ឲ្យបងប្អូនយល់តែប៉ុណ្ណោះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្លើយសម្រាប់តែអ្នកចង់សູ້ តែតែមានសំណួរខ្ញុំឆ្លើយតែបើអត់សំណួរខ្ញុំឈប់ឆ្លើយតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយមិនមែនតែសួរឆ្លើយទេតែមានពេលខ្ញុំនិយាយទៀតតែខ្ញុំយល់ថាធូរកន្លែងណាល្អខ្ញុំយកមកចែកទៀតហើយតែតនេះពីកិច្ចការងារផ្សេងមានពេលខ្ញុំឡាយទៀតនេះជាទូរទស្សន៍របស់ខ្ញុំជា channel របស់ខ្ញុំជាសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយມັນអីទេហ្នឹងកាលដែលខ្ញុំសឹកខ្ញុំមុនខ្ញុំសឹកខ្ញុំគិតចេះផងខ្ញុំគិតថាអ្នកដែលស្ដាប់ខ្ញុំទាំងអស់ហ្នឹងប្រហែលជាដល់ក្នុង 100 ខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាឈប់ស្ដាប់ខ្ញុំ90នាក់ឬក៏95នាក់តាមមើលខកចិត្តខ្ញុំគិតចឹងផងកាលហ្នឹង ប៉ុន្តែខ្ញុំបានត្រៀមរួចហើយថានៅស្ដាប់តែធំតែ10នាក់ក៏ខ្ញុំនៅតែនិយាយដែរភែកមួយហ្នឹងខ្ញុំថាឡាយត្រឹមប៉ុណ្្នឹងធ្លាក់មកដល់10តែដល់មកខ្ញុំនិយាយហ្នឹងហើយរួមមែនជាបទអក្រិតទេគឺជាការចែកធម្មទានខ្ញុំដឹងច្បាស់ថាគឺជាការចែកធម្មទានអញ្ចឹងណា ចឹងការងារមួយនឹងឲ្យតែមានសុខភាពខ្ញុំធ្វើរហូតថ្ងៃសុខណាឲ្យតែមានសុខភាពខ្ញុំធ្វើរហូតមានសុខភាពមានលុយបង់អ៊ីនធឺណិតខ្ញុំធ្វើរហូត ហ្នឹងហើយវាលេងតែអូច្បាប់អូស្ត្រាលីហ្នឹងគេដាក់មកមកថាឈប់និយាយធោអីចឹងទៅតែនិយាយទៅគេផាកនិយាយទៅគេផាកអានឹងបងប្អូនឲ្យនិយាយក៏ខ្ញុំឈប់និយាយដែរ ว่าแต่นิยายตุกิผะខ្ញុំតែនិយាយទៅផាកខ្ញុំអស់លុយខ្ញុំអានឹងខ្ញុំឈប់និយាយហ្នឹងណាឈប់និយាយមានតែប៉ុណ្្នឹងទីមួយខ្ញុំអស់សុខភាពអត់មានលុយបង់អ៊ីនធឺណិតហើយខ្ញុំអត់មានពេលវេលារបស់ខ្ញុំឬក៏និយាយទៅបលិសមកផាកអានឹងខ្ញុំឈប់និយាយទូបងប្អូនចង់ឲ្យនិយាយក៏ខ្ញុំឈប់និយាយដែរតែនិយាយទៅគេផាកអស់លុយខ្ញុំអស់ក្រេឌីតខ្ញុំឈប់និយាយឥឡូវអត់មាននារមកផាកផងអ៊ីនធឺណិតអាចនៅប្រឹងបងបានតាមទូរស័ព្ទឡាយក៏នៅមានអ្នកឧបត្ថម្ភបងអស់និយាយទៀតអញ្ចឹងដល់ម៉ោងមិននិយាយមិនបានត្រូវនិយាយហើយអញ្ចឹងសៃឡាវតីសង្ស័យសៃឡាវតីសៃឡាវតីមកតែប៉ុណ្ណឹងសៃឡាវតី ជំរាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយបាទជំរាបសួរខ្ញុំសូមសួរលោកគ្រូថាក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានេះមានពាក្យដែលថាព្រះពុទ្ធសាសនាកន្លងទៅបណ្ដេញឆ្នាំបាទភិក្ខុនៃបណ្ដេញឆ្នាំបាទព្រះរហន្តជាដើមនោះតើជាការព្យាករណ៍របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតែម្ដងឬគ្រាន់តែជាការព្យាករណ៍របស់សាវក ខ្ញុំគិតថាការព្យាករណ៍នេះធ្វើឲ្យអ្នកប្រតិបត្តិមានចិត្តរាថយដោយគិតថា
tu khom yang na ko mun ban kun tho chon kpuh dae ni chi ka kut robos khnyom som lok ru chuy bam phleu ai os mun tel phong som okun ការព្យាករនេះខ្ញុំធ្លាប់អាននៅក្នុងព្រះអតកថាតែថាព្រះអតកថាចាលោកដកពាក្យប្រពុតមកឬក៏យ៉ាងម៉េចខ្ញុំវាមិនច្បាស់ដែរប៉ុន្តែបើនិយាយពីការវិនិច្ឆ័យដល់រធានទៅនឹងព្រះអង្គសំដែងដែរដូចជាពេលដែលព្រះ ជាបតិកោតមីចូលមកសុំបុះជាស្ត្រីហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងក៏ព្រះអង្គមានសម្ដែងដែរពីរឿងការបណ្ដររធានទៅនៃគុណធម៌ព្រោះមានភិក្ខុនីចូលមកបុះអីអញ្ចឹងហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងផ្ទាល់តែម្ដងប៉ុន្តែបើយើងគិតតាមអាយុកាលនៃការព្យាករនោះ នៅសម័យបច្ចុប្បន្នយើងនឹងក៏អាចនៅមានអរិយបុគ្គលក្រណែមិនមានដល់ថ្នាក់ព្រះរហន្តណានៅមនុស្សយើងនឹង ដោយជាព្យាករថាពុទ្ធសាសនាកន្លងទៅ 1000 ឆ្នាំហ្នឹងនៅមានព្រះរហន្តដែលមានជាឈានលាភីអ្នកបានឈានអញ្ចឹងណា ហើយ ដល់ 2000 ឆ្នាំ មាន ព្រះរហន្ត សិសកៈ វិបស្សកៈ មកដល់ 3000 ឆ្នាំ នៅ មាន អនាគា 4000 ឆ្នាំ នៅ មាន សកតា មកដល់ 5000 នឹង មាន សោតា អញ្ចឹង ខ្ញុំ គិតថា វា មិន មាន ជា ការ អន់ ឬ ក៏ ហើយសក្តិព្យាយាមអីទេប៉ះសិនបើយើងបានយល់ធัวកើតពីបច្ច័យបើទោះជាថាដល់ថ្នាក់ព្រះរហន្តបច្ចុប្បន្នហ្នឹងក៏វានៅជាអរិយបុគ្គលថ្នាក់ក្រោមបានអញ្ចឹង ហើយមែនតើបើយើងជាអ្នកសិក្សាយល់ដឹងពធនឹងពិតប្រាកដវារត់ទៅត្រូវឲ្យប្រឹងទៅទៀតវាមិនមែនត្រូវ ពីពេលនេះហ្នឹងហើយឧទាហរណ៍ថាអ្នកដែលកើតតន់ព្រះអង្គមកដូចតន់ថ្ងៃទៅតែរះអញ្ចឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងរយៈពេលដែលត្រូវបំពេញកិច្ចការងារហ្នឹងវានៅមានពេលច្រើន ហើយយើងពេលសម័យបច្ចុប្បន្ននេះស្មើនឹងថ្ងៃលិចនៅសល់ពលឺរបស់ថ្ងៃអញ្ចឹងបើយើងមិនស្រោតរូតបញ្ញាប់ទេវានឹងអស់ឱកាសនឹងបំពេញកិច្ចការងារព្រោះពលឺថ្ងៃនឹងឯង ហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀត ខ្ញុំ គិតថា ការព្យាករនេះ ក៏ ជា រឿង ល្អ ដើម្បី ឲ្យ យើង បាន ដឹង ថា ឈាន លាភី បុគ្គល អ្នក មាន រិទ្ធ ជា អភិញ្ញា ស្អី ស្អី សប ថ្ងៃ ហ្នឹង វា អត់ មាន ទេ ហ្នឹង លោក ឲ្យ យើង ដឹង ចឹង ដែរ ណា វា មាន ប្រយោជន៍ បើ មិន មាន ប្រយោជន៍ ទេ លោក មិន ព្យាករ ទេ វានៅតែមនុស្សយកគុណធម៌ជារិទ្ធជាអភិញ្ញានឹងយកទៅកុហកបោកប្រាស់គេហើយឬក៏នៅតែមានមនុស្សត្រូវបានចាញ់បោកគេព្រោះតែគេអួតថាមានរិទ្ធមានអភិញ្ញានឹងឯងអញ្ចឹងលើប្រាប់ច្បាស់ហើយថាពុទ្ធសាសនាកន្លងទៅ 1000 ឆ្នាំហ្នឹងបើទោះជា
ក្រោយពីមកពាន់ឆ្នាំមកនឹងទោះជាអាចសម្រេចដល់ព្រះរហន្តក៏នៅត្រឹមតែជាសុខវិបស្សកៈដែលមិនមានរិទ្ធមិនមានអភិញ្ញាអីទេហើយអញ្ចឹងចំណុចសំខាន់នឹងគឺថាបើមានអ្នកណាចេញមកអះអាងថាមានរិទ្ធមានអភិញ្ញាបានឈានបានអីប្រើឈានបានប្រើរិទ្ធបានហ្នឹងអានឹងក៏ហកទេលោកចង់ប្រាប់អញ្ចឹង នឹងហើយវាជាការពិតណាស់ដោយសិលវតីបាននិយាយអញ្ចឹងថាបើសិនជាលើកចឹងមកធ្វើឲ្យអ្នកបដិបត្តិនឹងមានការរៀថយមកពីមិនយល់ព្រោះចង់តែបានសម្រេចគោលដៅដោយមិនសិក្សានៅធម៌ដែលកើតអំពីបច្ច័យអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែជ្រាបចោលថា ការព្យាករណ៍ណានិមួយរបស់ព្រះពុទ្ធក្តីរបស់ព្រះអរិយសាវកក្តីបើមិនមានប្រយោជន៍លោកមិនព្យាករណ៍ទេណាស់តែយើងគិតវាមិនដល់បន្តទៅទៀតឈ្មោះធីតាលោកគ្រូសួរមួយខ្ញុំធ្លាប់សុំស្រឡាញ់គេម្នាក់តែឥឡូវគាត់រៀបការហើយហើយមិនបានស្អប់ឬខឹងគាត់ទេនេះជាការសម្រេចចិត្តរបស់គាត់ ខ្ញុំស្រឡាញ់គាត់តែមួយខាងលោកគ្រូតើពិចារណាបែបណាដើម្បីលះបង់លោកគ្រូឆ្លើយបន្តិចមកឲ្យអស់ចិត្តស្រឡាញ់មួយខាងវាអត់ប្រយោជន៍វាទល់តែឃើញថាស្រឡាញ់នឹងវាអត់ប្រយោជន៍នឹងចានណាអីទេនេះ ហើយបើយើងកែប្រែសេចក្តីស្រឡាញ់នឹងឲ្យទៅជាមេត្តាវិញទៅណាឲ្យពេញចិត្តនឹងគេបានសេចក្តីសុខវិញទៅអានឹងក៏ជារឿងល្អប្រើសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលយើងធ្លាប់ជំពាក់នឹងឲ្យទៅជាមេត្តាវិញទៅឲ្យទៅជាមុទិតាវិញទៅ ខ្ញុំធ្លាប់ដោះចិត្តស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំខ្ញុំកើតទុកតែមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃដែរធ្លាប់ដែរណាពីក្មេងមនុស្សដែលយើងនឹកប៉ុន្តែសម័យនោះនឹកគ្នានឹងមិនបានយាយគ្នាទេមែនទេនោះអានឹងនឹកគេអញ្ចឹងនោះគេការទៅបាក់ចិត្តដែរតាអានឹងឧបាយឧបាយបាយអញ្ចឹងខ្ញុំធ្លាប់ស្ដាប់ល្ខោននិយាយ ដាក់ខោនិយាយទៅយកវាមកអាប់ឡាយហើយរឿងមើលរឿងចិនមួយពីក្មេងហ្នឹងរឿងអីទៅស្រីតួស្រីហ្នឹងហាត់ក្បាច់គុណបិសាចហើយតែពេលប្រតិកម្មវិជាគុណម្ដងម្ដងហ្នឹងគឺដូចបិសាចអញ្ចឹងអ្នកនៅចិត្តហ្នឹងត្រូវរបួសបាច់កគេអីអញ្ចឹង ไอ้ตัวมวยนั้นตามสลัญชื่ออังกระตามสลัญปั้นน่ะเนี่ยนึกอดสลัญវិញเด้ไอ้เมียตัวก็พลอกกับพลายมวยนั้นดีลស្រីนั้นស្រីนั้นมันดังอ่ะอกรอกละอมันดังทันน่ะละอหน้ามันละตัวได้สลัญนั้นเตะกับเพียงบันไดนั่นให้อ่าติเก ตัวกับพลอกกับพลายถ้าให้ไว้ខ្ញុំក្រែងនាងធ្វើបាបលោកណាស់តើហើយបានតួនឹងគេថារឿងខ្ញុំស្រឡាញ់គេជារឿងរបស់ខ្ញុំតែនាងមិនស្រឡាញ់ខ្ញុំជាសិទ្ធិរបស់គេយើងមិនអាចណែឯងមិនត្រូវតែដៀលស្រីដែលខ្ញុំស្រឡាញ់ណាខ្ញុំស្រឡាញ់តែខ្ញុំគេមិនស្រឡាញ់ខ្ញុំហីតើរឿងនឹងមួយខ្ញុំយកមកជាឧទាហរណ៍ឲ្យមួយទៀត ស្ដាប់រឿងលខោននិយាយពាក្យថាមិនដេញចាប់សមោលណាអញ្ចឹងខ្ញុំយកមកដោះចិត្តដោះចិត្តថាងកាលដែលយើងស្រឡាញ់គេក៏វត្ថុបំណងចង់រួមរស់ជាមួយគេបើកើតគ្រួសារហើយខំរៀនខំសូត្រនឹងដើម្បីរលួយរកកាក់អីថ្ងៃក្រោយអីមិនចង់ឲ្យនាងពិបាកទេឬយើងស្រឡាញ់យើងចង់ ធ្វើយ៉ាងណាឲ្យគេរស់បានសុខចឹងណាមិនយកមកតែជាប្រពន្ធទេយើងចង់ឲ្យគេរស់បានសុខទៀត
và nó gặp luôn anh chẳng chấp bên liên bên liên tâm ra chất điệp ca chỉ mùi bỏ rõ nông hái miền đây thân liên ai nhà sẽ có đây xứng khâm lơ kê bà này liên mơ khênh bình lưu sẽ phẹp bằng cô lây vì dân chọn vô liên máu có đâm bay ở liên ban sọc đây chả lỡ bà niên từ đâu mùi kê ban sốc khăn là ọp ọ xa tôi cho mùi niên tức chọc ấy anh ấy chọc bọc thêm chọc một chân chứ ca xâm ra chật bọc quạt nên mình từ tam xịp bạc mình từ tam dì dì ấy tê ủa thà xả lãnh quạt máu quạt quạt chọc ấy quạt ruộng nâu ban sốc đấy chẳng bởi quạt từ riệp ca cho mùi bỏ rõ để quạt xâm ra chất bờ khơi thành niên sầm ra chết đấy và quát chuyện niên miên dịch đây sừng không tha luôn đâu ban sau cái bệnh niên tự nâng chấn dẫn om o sa tua tới prai dịch đây giờ lạnh chọp chấm phép mau chia mụ tị ta chết tre o nâng dịch đây sầm ra chợ bò niên tới chọp rương bệnh nâng chấn giờ lạnh nút mình khai chỉ sọp tề rồi dân giờ lạnh đào trong ao mà nút để dân giờ lạnh những ban dịch đây sọc hay rồi thì đã tha giờ lạnh kê mà nè ai nâng giờ lạnh sở lãnh dịch đây sọc bọc kê ở khăn tiệt sở lãnh cái sở lãnh chắc bân sở lãnh dịch đây sọc bọc kê nên khơi kê rùa nâu chỉ môi cửa xa kê ban sọc chân tới có trời o rì rì tớ cứ lõ hay dịch đây sở lãnh nhưng mà nạc rõ thế nên tại dịch đây sở lãnh chọp chùm bẹ thế để ai mau chưa cùng nung bầm ban anh tê anh trâu tà vì nê hình chê hình chó anh nâng mình mên sở lãnh mên tên này nhưng kết tham mên sở lãnh mên tên này sở lãnh à tham ăn để dùng biếm trắng á tầm bàn anh thế từ trâu từ cổng tịnh dạng này dạng nô đôi mì rương của man chăn muốn nơi khai bồ sản nó lên cái này hao ấy nó ai hàng sợi nó kia lên đại thay men tên đó lên đại thay về kia điệp ca đây mấy tư chặt phơ bám đôi chỉ cắt đây cắt chương cái này phong cả nó bò miên cả nó mở bò miên đấy mơ cả sai khả năng như mơ cả sai khi giờ hao ấy hãy chết tha sờ lành sẽ từ sờ lạp kê trong nó áp tê sờ lành mà nôm mà nè rồi sờ lành pi xịt đây sọc là bỏ kê hai có ai châu rùm lùm bạ đai bờ kê miền tục chẳng hạn năng bẻ đôn sờ lành nhưng mà ôi tình tụ lệch mùi mà này bà thà sở lãnh bầm ban anh tê trâu tam bầm plan ô sở lãnh ấy on à nâng này sở lãnh on à nâng á sở lãnh cọp côn chật khuôn ai nê bầm ban trâu tam cầm tịch kê à nâng on à